Kardom, KAT News along pen adap abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. District Social Welfare asaikam pen chokam amo anatthu kapachingthur lapen kapaphrangdun thekji aphan ason ason aseke pisi, seke ke-en atum, NGO, Self Help Group lapen honghap hongru atum aphan Chiti niphai 11 arni kerap kepajirpon. Chokam amo kapachingthur thekji aphan si pe ri keroi aseke piponlo lapen seke ke-en atum aphan ta machine ronponlo. Bonta machine longlo pu amat do-ijoi ke chokchelo, tangka papavangji aphan klem nangpo. Self Help Group atum ta tangka longlok amat chodet titi, lasi lapuson klemkle ra atangka aso kapavangji aphan si klem nangji. Lapen anparta so-arlo atum longhong, vo, bi lapen chainong kapangreng pen ta sorkar aphan chotonlokle pin pen hemtun kachepangreng ajakong do. Sorkar avoreng aphan chonghonglokle ra lahai asai si klem nangpo. Arnivang si tangka kenangji, lasi arnivang koson tangka kelong pen kachobirti longpo ma, lasi klem nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi pen than pachini. Pini tangka, machine lapen hon keron amei along alohi sarpi aman pen EM Kache Rongpipi, Phapangjang alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC mate Women Commission amephi Sima Ronghangpi, DSW officer Sangpi Helen Terangpi, trainees, NGO lapen Self Help Group atum chetongdun. Lapen anparta kadokave hum 150 a Self Help Group atum aphan tangka sika 10000 a-cheque, 90 NGO atum aphan sika 10000 a-cheque pi pajirpon lapen ningkan isi seke ke-endun atum aphan knitting machine hum 21, sewing machine hum 22, lapen honghap hongru atum aphan bang 100 atum aphan tangka 10000 a-cheque EM Kache Rongpipi arideng pen pi pajirpon. Kosonsi pipo. Lasi pini abang laso program abang ke lahai lo. Keba, sarita pasta laso scheme aphuthak si nelitum pini abang program pilo. Self Help Group, NGO, hai. Self Help Group, training ta, trainees ta duita tinta trade lo. Jene halatum physically handicapped atum ba book binding do, soap making do, lapen ako latum keba, kopilo, women welfare atum beta cutting tailoring, lapen knitting. Knitting abang ke un lo. Lasi latum aphan nelitum aningkanvang ta training pi, training pidet, training pitangdet tangte nelitum machine pi nelitum pipo. Pini abang ke laso program si nelitum pipo. Karbi Anglong Sand Suppliers Association pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan pinpo alo kipidam ateng pen CEM Ronghang Karbi Anglong Sand Suppliers Association kehang along chedondun pen puthot sangti kesupply asai kepangcheng thulong apot KASA atum CEM Tuliram Ronghang lapen Forest Board Chairman Richard Tokbi atum aphan KASA amethang asai hem Manja along Chiti niphai 11 arni pherangke amei along kachoro lamthe kepajir. KASA pen pherangke amei along kapachinipon ateng pulote Chiti niphai 12 arni pen ke Assam angkang an ke sangti kepon kevan aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tovar thopilo. Lasi KASA pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, Forest Board Chairman Richard Tokbi, Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary lapen DFO atum aphan ning aklong pen kachoro pajir. Si, laso order nangpatangpi daplang pu seme, neli KASA hoi pen alangliphan kero pilo, lapen lason alangli khei aphan kachinghon abangphu aphan itum kevangjilang seme alangliphan itum cherapdun verji, lapen alanglitum along itum kaike mateme kurvangthu pajirlo, lapen itum ansose Karbi akhei along kesung aphan seme alang cherap pon si thelo. Lason thaksi Principal Secretary seme alang CEM sir order kipi ateng pen itum aphan kam nangklempi kapachat aputhak seme itum kachoro pilo. DFO sir pen seme nelitum aphan nang receive pame ka kachingki chethan nang seme alangliphan seme nelitum KASA member ahin pen, office bearer kadokave seme itum nangchingrumsi choro pilo. Nangkahon kajinso pen itum aphan laso non kebon seme nangpilo. Jasemet pen kelang pachechorolo. Itum aphan nangkangjinso ban itum aphan nangkelang pen alangtum aphan mane nangkakupi apot alangphan turparpi. Phuloni lapen Langhin constituency kacheleng atovar EM Tarendra Brahma lapen MAC Dorsing Ronghang atum pen kaselampi apot Salawar arong arat atum pen kachoro lamthe nonjong birta nangpale. Kedamtang ko-an arni pen lone Salawar arat atum mesen kacheleng atovar kachela dunlongle. Havar arat atum joike joivan pen kacheleng atovar mesen donangji pu pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Tarendra Brahma lapen MAC Dorsing Ronghang atum pen kacheleng atovar salok pilo. Kacheleng atovar keklempi apot rong arat atum pen EM Brahma lapen MAC Ronghang atum aphan kachoro alamthe pajir. Anparta kevangji arni puthot kemesen mate ke-iksip atovar sitame nangselam piponpo pusi rong arat atum pen aning chepathe rinti. Kaidedelo. Ho, sarpi sarpo nelitum aphu adit menda laso atovar abang ke henopik labang ke ahoklo. Lasi non pini EM sir, Langhin constituency EM sir abang asap o nangraplo. Lasi nelitum asap o hubida longlo. Sitame ansose labangso atovar abang, hala ali ke-ik, labangso pavan daprangji aphan Autonomous Council CEM pen chenglok, EM kadokave aphan ta, angton aphan ta choningri-iklo, lasi la pini la Khas News along neli la an sington-ikkoklo, lapen EM sir aphan ta choro parlo la asap nangkerap apot ke. Tovar ke ahin pen ke pu Jaipong lo, Jaipong pen ke Phuloni, Phuloni pen ako Langhin sita do, le-iklo. Jaipong আৰু আমাৰ এইখিনি কিবা লাহিন যোৱা। তো এই সহায় কৰিছে। সহায় কোনটো বহুত কৰিছে কিন্তু। হয়, হয়। তেওঁ কৰিছে কাৰণে আমি অলপ সুবিধা পাইছো এতিয়া সেই অকণমান। ৰাস্তা বিষয়টো, কেনেকে সহায় পালে আপোনালোকে? কেনেকে মানে এতিয়া ৰাস্তাটো পাহাৰ ৰাস্তা হৈ পিনে এতিয়া JCB লগাই খান্দি দিলে, অলপ ভাল ডাঙৰ কৰি দিলে। অ। এতিয়া ৰাস্তাটো কেঁচা, বৰষুণ দিলে যাব নোৱাৰিব। ড্ৰেইন চেন বনাই দিছে না? ড্ৰেইন চেন বনাইছে বৰ্তমান, এতিয়া বনাইছে চবে ন? ঠিকেই হৈ আছে। অ, অ। এতিয়া পাকা হ'লে ভাল এইটোৱে হয়। আমি মানে অনুৰোধ কৰোঁ। Hamren constituency keparlo Sitolijan pen Phangteng Preng kacheleng atovar mesen pen rat atum mesen kedam kevang atovar dolo pu ning chethenak. Contractor amethang ale aphan chematha rong ajok chiklo ejon plengple ako kaheno-et abirta nonjong birta nangle. Hamren constituency keparlo Sitalijan pen Phangteng Preng kacheleng atovar contractor amethang ale aphan kachematha lok ajok nonjong kaselam atovar kaheno lap aputhak USUKA Hamren Regional Committee atum pen ning kangsamse chepaklang. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang lapen EM MAC atum lapuson a contractor aphan chelonjot akangsai pinangji pu kehang pado. Adap abirta abangke lapu-an si kangtonpiklo, dumi thakme, kurvangthu.